Hello guys, welcome back to my channel. Apnan sob ke good morning janai di ase. Aru jitu ki ase koile, apnan moi ke support kuri na 9K punchai de karne apnan sob ke thank you so much janai di ase. Aru bi narukhi kena support kuribi. Apnan support kura nai koile aru kina 9K punchibo na. Etu pra aru bi narukhi kena support kuri na 10K tu olop joldi punchai dise koile ami bi khushi pabo. Moi la video tu share kuribi, share kuri di kena etu olop joldi 10K punchai dise koile ami bi bishi khushi pabo kena etu kotha janai di ase de. Aru narukhi kena support kuri thakibi. Aru video tu morom pra bhal lagise koile like kuri dibi, subscribe kuri dibi, share, comments kuri dibi dei koina etu kotha family members khan ke janai di ase. Aru bi aji tu Sunday ase, sob manu jane ase. Kali para loi kena etu video bhal bhal anibole ami koshish kuribole ase. Ami bishi deri video banabole para nai. Kile etu apna bi jane ase. Ajikali tu bacha para etu kut kut te jabole bi napare kena na. Kali para loi kena etu vlog bhal bhal anibo koina etu kotha family members khan ke janai di ase. Aru bi etu kali porson tu aru karate bi shikabole ase. Aru kiman jun jaga alag alag para moi ke kiman support kuri ase, apnan sob ke thank you so much. Aru ami thaka jaga te kiman jun para moi ke iman support kuri ase, apnan sob ke thank you so much janai di ase. Ami bi para tak tu bhal bhal anibole ami koshish kuribo. Hoile jaga alag te bi dikha bi kuribo na. Etu aji tu sabi jaga alag te ase de. Jaga alag te para ami video shoot banai ase. Etu tu ki ase? Etu tu nasabi. Moi hi sabi de. Etu kotha janai di ase. Aru kiman jun notun sai ase, morom pra subscribe kuri dibi. Aru like, share, comments kuri dibi koina etu kotha janai di ase. To, aji la video tu imane ase. Aru kiman jun mala success dise, apnan sob ke thank you so much janai di ase. Aru next video te log hobo de. Chapa bye bye.